Bonjour mes chers élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. اليوم غادي تاخدوا معايا la page 48. عندنا une séance de langue et grammaire. Les verbes sont compléments d'objet. يعني الأفعال اللي ما عندهاش complément d'objet يعني مفعول به. نشوفوا بعدا les objectifs. الأهداف ديال هاد الدرس هذا distinguer les verbes transitifs et intransitifs. يعني نعرفوا نفرقوا ما بين الأفعال les verbes qui sont transitifs et les verbes qui sont intransitifs. Les verbes intransitifs هما les verbes qui expriment une action limitée au sujet يعني et qui n'admettent pas un complément يعني ما كيحتاجوش لواحد المفعول به. Transitif c'est le contraire يعني les verbes transitifs ce sont les verbes qui admettent un complément d'objet direct ou indirect. D'accord. هذا هو الفرق ما بين الفعل الترانزيتيف و انترانزيتيف. كنقولوا لهم بالعربيه verbe transitif هو فعل متعدي يعني يحتاج ويتعدى الفاعل الى المفعول به. و intransitif هو يعني ما كيحتاجش المفعول به. D'accord. لازم reconnaître et employer les verbes intransitifs يعني نتعرف عليهم ونستعملهم نستعمل الأفعال اللازمة les verbes qui n'admettent pas un complément d'objet كما كان soit direct ou bien indirect. ندوزو دابا نشوفو les phrases ديالنا. Les oiseaux émigrent au début de l'automne. الطيور تهاجر في بداية الخريف. Tout être vivant naît, grandit, vieillit, puis meurt. يعني أي كائن حي كيتزاد كيكبر كيشيخ كيولي زعما عجوز وكيموت. L'aveugle marche en tâtonnant. L'aveugle قلنا c'est celui qui ne voit pas. D'accord. marche en tâtonnant يعني كيتمشى وهو il tâtonne بديك لا كان ديالو. il trébuche يعني تعثر. et tombe تعثر وسقط. داكوغ. هادو هما لي فراز ديالنا فهمناهم. نشوفو جو كومبرون شنو طالبين منا. relève les verbes et leurs sujets dans les phrases ci-dessus. غادي نستخرجوا الافعال والفاعل ديالهم من هاد الجمل هادو. لا بروميير فراز فين هو لو سوجي لو verbe هو émigre. فين هو لو سوجي هو les oiseaux c'est les oiseaux qui émigrent. La phrase الثانية les verbes عندنا naît, grandit, vieillit, meurt. Le sujet ديالهم هو tout être vivant هذا هو الفاعل. La phrase la dernière phrase le verbe عندنا marche ou bien marche في le présent marche, trébuche et tombe. Nous avons trois verbes في هاد la phrase. Le sujet ديالهم هو l'aveugle. D'accord. هادشي اللي غادي نكتبوه هنايا. Donc voilà la réponse. درت لكم les verbes هنا و les sujets هنا. le verbe الاول émigre السوجي ديالو هما les oiseaux. الجمله الثانيه عندنا فيها naît, grandit, vieillit, meurt. شكون هو le sujet tout être vivant. la phrase الثالثه عندنا marche, trébuche et tombe. شكون هو le sujet c'est l'aveugle. فهمنا. ندوزو la deuxième question. Ces verbes ont-ils un complément d'objet. شوفوا معايا هاد الافعال واش عندهم complément d'objet. les oiseaux émigrent au début. La deuxième et la troisième. Donc ils n'ont pas de complément d'objet. هاد les verbes هادو ما عندهمش المفعول به. Ces verbes n'ont pas un complément d'objet. شوفوا B. Il sort très tôt de chez lui. L'élève sort ses affaires de son cartable. Les jours passent. Les élèves passent leur examen. شنو كنلاحظوا هنايا عندنا هنا sortir يعني دايرين deux exemples منه. Il sort très tôt de chez lui يعني كيخرج بكري من عنده من الدار. دونك هنا il sort ما عندناش هنا un complément d'objet. شتي هنايا le verbe sortir c'est un verbe intransitif. هنا l'élève sort ses affaires. l'élève sort quoi ملي كنطرحوا السؤال بكوا ولا بكي ولا بدو كوا ولا دو كي
كنلقاو لو كومبليمون هنا عندنا لو كومبليمون l'élève sort quoi il sort ses affaires donc ses affaires c'est un complément d'objet direct d'accord donc ملي كنكون عندنا الكومبليمون هاد لو فيرب كيتسمى فيرب ترانزيتيف les jours passent هذا لو فيرب passer c'est un verbe intransitif ما عندناش un complément d'objet هنا les élèves passent leurs examens les élèves passent quoi شنو كيدوزو التلاميذ كيدوزو الامتحانات donc leurs examens c'est un complément d'objet direct اذا passer هنا جات transitif صافي لو فيرب يعني نقدروا نقولوا بان كاين شي افعال تقدر على فوا تكون يعني ترانزيتيف كوم تقدر تكون انترانزيتيف ولكن اشاك فوا لو سونس كيتبدل داكوغ بحال دابا هنا il sort très tôt يعني هو خرج هنا ملي درنا الكومبليمون دوبجي ديريكت رجع ليليف خرج يعني هو كيخرج الادوات ديالو من حفاظته شتي ملي كيكون لو كومبليمون ولا ما كيكونش يعني لو سونس شونج كيتبدل المعنى غادي نشوفوا هنايا شنو طالبين منا relève les verbes utilisés dans les énoncés ci-dessous غادي نستخرجوا الافعال اللي مستعملين هنايا في هاد الجمل عندنا il sort عندنا sort عاوتاني الجمله الثانيه حتى هي فيها sort passe et passe يعني كنستعملوهم جوج مرات مره avec un complément d'objet ومره sans complément passe يعني نعاودوهم حتى حنا صافي relève les compléments d'objet et dit si on peut les supprimer sans changer le sens de la phrase دابا غنستخرجوا les compléments d'objet من هاد الجمل ونشوفوا واش نقدروا يعني نحذفوهم بلا ما نبدلوا المعنى ديال الجمله نشوفوا لي كومبليمون دوبجي الاول اللي عندنا قلنا هو سي زافير كتبوه هنايا سي زافير وشنو هو لو كومبليمون الثاني هو لور اكزامان لور زيكزامان صافي هادو هما لي كومبليمون اللي عندنا غنشوفوا واش نقدروا نحيدوهم نمسحوهم هنا ليليف سور ليليف سور الا حيدنا سي زافير غادي ترجع ليليف سور يعني التلميذ خرج بحال هادي il sort ليليف سور عاوتاني الا حيدنا هنايا لي زيكزامان تولي لي زيليف باس لي جور باس يعني الايام تمر لي زيليف باس يعني التلاميذ يمرون شتي ملي كنحيدو الكومبليمون دوبجي شنو كيوقع المعنى كيتبدل دونك on peut pas les supprimer on ne peut pas les supprimer d'accord الا بدلناهم الا حيدناهم غادي يتبدل لنا حتى المعنى ديال لا فراز شوفوا لا troisième question que remarques-tu à propos de l'emploi des verbes sortir et passer dans ces énoncés شنو كتلاحظ على الاستعمال ديال sortir و passer في هاد الجمل كنلاحظوا بان sortir و passer يقدروا يعني ils peuvent recevoir ou non un complément d'objet يعني يقدروا ياخذوا كومبليمون بحال هنا كوم ما يقدروش يعني يستقبلوه ولا ياخذوه ولا يحتاجوه داكوغ مي لو سونس دو لا فراز شونج داكوغ ولكن المعنى ديال الجمله كيتبدل يعني الا كان لو كومبليمون كيكون عنده معنى في شكل والا ما كانش لو كومبليمون عاوتاني لو سونس دو لا فراز كيكون يعني عنده معنى واحد اخر ها هي les verbes sortir et passer peuvent recevoir ou non un CO CO يعني complément d'objet mais le sens change. Je retiens certains verbes sont employés sans complément d'objet يعني بعض الافعال كيتستعملوا بدون يعني complément d'objet بدون مفعول به وشنو كيتسمى قلنا ce sont des verbes intransitifs. Certains verbes intransitifs وبعض من هاد الافعال intransitifs peuvent admettre un complément d'objet كيما شفنا حنا هنايا sortir و passer ce sont des verbes يعني يقدروا شي مرات ياخذوا الكومبليمون شي مرات نو داكور ها هي peuvent admettre un complément d'objet mais ils ne conservent plus le même sens ولكن ما كيحافظوش على نفس المعنى ديال الجمله بحال مثلا هنايا sortir monter و descendre il descend هنايا c'est un verbe intransitif يعني ما كيحتاجش لشي حاجه il descend يعني يهبط هنا il descend ses bagages يعني يهبط يعني الامتعه ديالو سي باجاج
شتي ملي كنزيدو الكومبليمون يعني المعنى كيتبدل. هنايا ما كاينش كومبليمون عنده واحد المعنى واحد اخر يعني هو هبط، ولكن ملي كنديرو الكومبليمون il descend quoi سي باغاج. هاد باغاج هو الكومبليمون دوبجي ديريكت. ملي كنديرو الكومبليمون حتى المعنى ديال لو فيرب و لا فراز كيتبدل. نشوفو دابا جو مونطرين. Entoure les verbes intransitifs employés dans le texte ci-dessus. غنقراو هاد لو تكست وندورو على الافعال يعني اللازمه اللي ما كتحتاجناش الكومبليمون دوبجي ديريكت ou bien indirect. Quand la petite fille arriva à la porte. هنا arriva c'est un verbe intransitif. ما عندناش هنايا موراه واحد لو كومبليمون ديريكت كومبليمون دوبجي ديريكت ولا indirect. صافي احنا دورنا عليه. arriva à la porte et l'ouvrit. هنايا ouvrir هذا c'est un verbe intransitif. تقولوا لي فين هو الكومبليمون؟ كومبليمون هو هاد لو برونون هذا elle l'ouvrit. elle ouvre quoi؟ هاد elle هي لا بورت. داكوغ بحال بغيتي تقول elle ouvrit la porte. دونك هذا c'est un verbe transitif. et sorti هذا intransitif ندورو عليه. elle marcha longtemps. هنا ما عندناش كومبليمون دوبجي. عندنا يعني لا مانيير. هذا سي ان ادفيرب دو مانيير. elle marcha هذا intransitif. avant d'arriver هذا تقدروا تدوروا عليه يعني حتى هو ندوروا عليه واخا الانفينيتيف. avant d'arriver devant la grille. d'accord يعني ما عندوش حتى هو لو كومبليمون. du jardin il faisait froid. faisait هو c'est un verbe intransitif. elle grelottait de tout son corps. تا grelotter c'est un verbe intransitif. ما كنشوفوش هنا الكومبليمون دوبجي. attirée par des petits cris plaintifs, elle se blottit contre un poteau. se blottir ça c'est un verbe intransitif. passa sa tête. هنا passa عندنا الكومبليمون. passa quoi sa tête à travers une brèche et écouta attentivement. écouta c'est un verbe intransitif. c'était les lamentations d'un petit chien abandonné. c'était. d'accord حنا دورنا على جميع الافعال qui sont intransitifs. fais des phrases avec les verbes de la liste suivante. هاد الافعال غنديروا بهم جمل ونحددوا précise هي حدد si dans la phrase الا كان في الجمله le verbe est transitif ou intransitif. لحقاش هنا كاينين افعال يقدروا يكونوا دي فوا ترانزيتيف على حساب لومبلوا ديالهم في لا فراز ويقدروا يكونوا انترانزيتيف. بحال arriver. l'élève est arrivé en retard. تلميذ وصل معطل. est arrivé en retard intransitif. ما عندناش complément d'objet. rédiger. elle a rédigé un article. rédiger يعني حرر ولا كتب. elle a rédigé un article. elle a rédigé quoi un article. هذا article هذا un article c'est un COD complément d'objet direct. إذا الفعل il est transitif. monter. le joueur est monté au vestiaire intransitif يعني اللاعب طلع للفيستير. intransitif لحقاش ما عندناش COD ou bien COI. pousser. les plantes poussent vite intransitif. pousser يعني كتكبر كتنمو. النباتات تنمو بسرعة. c'est un verbe intransitif. وتقدري تستعمل انا درت لكم هنايا دو زيكزامبل باش تعرفوا يعني المعنى ديالو كيتبدل. la pauvreté pousse les gens à la mendicité يعني الفقر يدفعوا. هنا pousser جات يدفعوا. الفقر يدفع الناس الى التسول. هنا transitif. la pauvreté pousse qui les gens. شتي les gens c'est un COI complément d'objet indirect. كنقولوش pousse quoi. d'accord هذا ce sont des humains. la pauvreté pousse les gens à la mendicité. هنا transitif. émigrer. j'émigrerai l'année prochaine يعني غادي نهاجر السنة المقبلة intransitif. miauler. le chat miaule sous la table intransitif. ميولي عرفتوا شنو هي ميولي؟ هي ديك المواء الصوت ديال القط.
briller. Le bijou brille. C'est un verbe intransitif. يعني يلمع. Dormir. Les enfants dorment tôt. Intransitif. Sortir. Ma sœur a sorti le chat au jardin. C'est un verbe transitif. Ma sœur a sorti quoi? Le chat. COD. يعني خرجت. شتي خرجت القطة الجردة. إلا استعملنا استعمال آخر غادي يكون intransitif. داكوغ غادي نقولو je suis sorti. خرجت. أنا خرجت. je suis sorti غندير أنا أو. داكوغ ديال الفيمينا. كنتي ان غارسون غتقول جو سوي سورتي بلا او صافي. هنا جو سوي سورتي ها هو ما عندناش حتى شي كومبليمون هنا دونك ان ترانزيتيف. شتي على حساب ان ترانزيتيف على حساب المعنى ترانزيتيف. داكوغ هنا جا ترانزيتيف. ما سور ا سورتي لو شا. جو سوي سورتي انا خرجت ان ترانزيتيف. D'accord mes chers élèves, بهكا نكونوا وصلنا à la fin de notre séance. À la prochaine, Inch'Allah.